Dia mua kadongan tabegiman waing hata ni debatan agabe barita naudi dihita di bagasan mingguon ima sian Hesekiel bidu 34 mamukka mai sian ayat 10 sada rodi ayat 10 onom sonom ma didok hatana ai songonodo hatani Tuhan Jehovah idama ahu apala ahu sadiri uso-uso sogot di biru-biruku jala luluaku nasida songon pangalului di parman di punganna di ari usu di tonga-tonga ni biru-biruna aka nama pari ibana suang songoni ahu mangalului biru-biruku sugut jala paluaku nasida siang saluhut ingana perserahan nasirai au uju di ari obun dot hahulumon namari potipot jala au manugyo nasida ruar sian aka bangso doh parpungun nasida sian aka luat asa hubuan nasida mulak tu tano nasidai laos ahu marmahan nasida di atasnya kaduluk Israel di bagasan akarura doh di bagasan saluhut parmianan di tanoon di japalan apalana lomak doahu marmahan nasida jala di atas ni doluk akan tibu di Israel parudaman nasida di sima mangulun nasida di parudaman nadinggan jala japalan apalana lomak japalanna di atas ni akadoluk ni Israel ahu sadiri ma marmahani biruku jala ahu pauro nasida ninna Tuhan Jehovah luluak kuma nama koi jala mulak buanok kuma natar depari jala lilitakku do aka do nama bugangi jala pagugwaku do namar sahiti alai anggo namok boki dohot akan nagugui sia ponok kudo au sadiri tahe marmahasa marhite-hite uhum ima ianggo sahana di hamua kadongan na hinahulongan di bagasan guarni Tuhan ta Yesus Kristus lam torop don waing tabege holsoni coma masyarakat di partikian waingon taringot tu permahan manang pemimpin alanu ngagudang di ida akan asodenggan di sada bangso luar negara bahkan di rumah tangga isedo permahan nanidokna ditubukon dada holan pemerintah dalam dada holan penguasa dalam dada holan pemimpin dalam alai doh kita di bagasan ini tadita parhalado natoras ama bawa songoninang hita guru pemimpin camat dolan akan asing kita do naridokna permahan dan waka dengan sapor siaon kudang nuaing halak nasopola alang rohana madok sidohononna tu pemimpin tu permahan tadok majol nuaingon dan pula halang be halak madok si dohononna mengkritik madok presiden nahurang denggan presiden nahurang bijaksana sohoninan
pemimpin na terdahulu. Alai jawa kadongan asugari kita menyadari kita gawe pemimpin ra denggadora sada luar sada rumah tangga sada negara baenon wasa alahita do namangido naing masongonon pemimpini naing masongonon keluargai naing masongonon permahani molo neng songoni parzulu mahita mangulahon unang atong gyo hita gabe parmahan gabe pemimpin hape hita maol dipimpin ido paduhan yaka dongan seorang pemimpin dia harus mau lebih dahulu dipimpin. Saharap parmahan ikon olo dari bana di parmahan. Ipe asaboy gabi parmahan. Hamu kadongan sa porsiaut. Songonido namasa diturpukon ditikini sisikil. Didok nasida ia pemimpin di nasida nunga egois marmahani dirina sendiri serakah mokus diporodo rakyatna dibaindau dirina lamamora kejam jala dipasobudo biru-birui nama bugangi bahkan dipasera ima pakilalani maksoi alani hatani de batana kimado au sendiri do marmahani biru-biruku natar de pari namar seraki namar saidi nama bugangi jala audo papumukumukon. Labakan dia muakadongan ketika kita melihat tidak ada pimpinan pemimpin bahkan gembala yang baik dia di dunia ini justru Allah mengatakan aku sendiri yang akan menggembalakan umat kepunyaanku. Hamu akadongan wasa songoni. Alanunga lam di PB. Alanunga masih buat lamuan bebe. Mereka serakah. Mereka mencari keuntungan. Mereka memperkaya dirinya sendiri tanpa memperdulikan yang digembalakan, tanpa memperdulikan rakyatnya. Nah, di dogma Yesekel 2 di bidu 2 di ayat 2 di dok ibanado marzeama parmahan Israel. Celakalah gembala di tengah-tengah umatku yang tidak melakukan, yang tidak menuntun, yang tidak mengajak, yang tidak membimbing umatnya. Jala didok di ayat 10. Ikon dipasadi, ikon dipecat, ikon diberhentikan di batado nasida, jala jauh bado sendiri na memimpin nasida. Dia mau kadongan unang wajolo taida dinadao. Di tengah-tengah pamajo, di keluarga pamajo. Kita nagabe pemimpin. Adong bopeke
keluarga nuai naso mangaradopi yanakonna na di pasobu yanakonna mulat semulat manang ape dula dan di bobo adong gope naso parduli natorasna tungolu pardagingon nang pertondio termasuk mai parmahan napaserakon parmahan naso papunguh naso membimbing dolan akanas manang adong lo peken warga di tikion na mardikan holong ni rohana tua anakonna nama dok molo anak bawa ikon sikola do timbo-timbo alai anggo anak boru saima holan jabu aitong mangalop paduhaduan aitong do tu anak ni halakan adong do peno songon manang mardika-dika ni hitamar holong ni rola molo adong silonota sai gumudang do tu anak bawa sian anakku molo songoni dobe parmahan nasoling keduida alani marsiajar sian turpukon diajari hita asa pagabe parmahan nahina lomoni tuani songo dia mai na parjulu parmahan na sejati na olo mangalului biru-biruna na mago na lilu na takang mangalului anakonna na somulak tujabu nung natikina me na somulak sian si barsekolahna dan Victor tujabu Victor lulu adong gope siap kita alai didok nakin parmahan na sejati dilului do biru-biruna nama koi na dilui na takangi manang bohape dia mau kadongan dak danaki anakotai di burju manangan takang anak tadi dada alana takang ibana rohana sai mago mai lokap mai dohonot tado songoni nang huria pagamon do dohononi parhalado pandita guru bibir madok toy ma anggona jati natakangi rohana si godang nai dobe ruas ni huriata manang songoni do manang luluan nado nama gue alayang mo parmana lenggan di dom di sehau do di lului do nama gue anggo napun siai hodoi anggo mangolu na denggan anggo marparange na denggan doi alai akana maparon akana takang akana jugul akana so mangaleong rohana ido siluluan dia mau kadongan sa porsiaon adong ma sada barita di sada keluarga adong buruna unga magudang ibana ala na hurang di paruhahon na toras na ibana uzung na ba majahati maibana
diulau-ulauna dihutumma pangalaho nasosuma uzungna gabe satabili kita diguarima si babijalang ibana ala dibagi ibana barita amang tahe bongkol pailau mau doi jadi olan paljumpang di bagas lao sejawon nasuasea doa roa pailau kau rahami dohau dungilau maburunai diulau maulau dungi disedatiki dibegima baritani percamita namado jumulu ikon mardame dohita doh dirita asaboi daulap kita ulauta molo say nagar rohana dang dame mahanang guape dang natulus ulauna jadi dirimang-rimangi mohon hatanaon dungi muba maibana lau maibana mandapoto buru-burui burunai tu sada inganan didapot tomma mula mahuburu nin namanto alai ngemaila burnaun badang dia ture hobe umakna nama jomulak mulak maibana dirinukum mamuzeng waduh ne Tuhan jadi hukma mardame rohana sai dipai mama sai diukak bagas naon sai di hari mulak buru naon huruhar saratiki tarsunggul marohana mulak maburune holan ro di dasianadao ro mangopo ibana ngatangis-tangis ibana ro omaknai dipahek bang tanganna dihaul maburune dijakom ma doh dingkan dia mua kadongan atik pe adong namadok toy mak pasobu maburuni adong dope anakom wan tulnai alaya hamadi dok inatai buruk kudu idai nangda au do manubuhoni boto dui sohon dia au manubuhon dang persuadaku dang buruk kudui alai di haul maburungai dok dingkan tangis dia wakadongan yang dohnona ima salah permana dengana sejati ima mangalului mardame manjakon swi pardusai napaduahon parmana dengan roha iman aulo paluahon menyelamatkan dahulu mengalihon hatana labok hatana mengalihon inspirasi tu aka halak nasi dangatong molo nunga marsahit di boto donganna imada marsahi inata sedu nambandir masakit ngaposa sahikna dongi di dapot tomma ate hubege laposado saikmu ninatong imada adong do hubege di huta adui
Sahina apalah songok kamu mah. Alay to kinay ngamate be ibana. Lemah biar mah ibana tongkat. Habe nama dongan nai do di sana. Alay di hatahon apalah dongan naon. Ujungnya gede lembu sisaon ba ibana. Mate na mau nyarwana. Neng doron na naolo palua untuk minalamatkan. Dan gade matai beban. Dan matai duduk si tahunan na. Alay palubakon na di rohana. Imaday nang da sabar hoda margugu mahoda iko marangyaku alo saimi kumobodo tuhatay iko dohonota do sone. Dia mua kadongan na baturuon ia udah di parmaan imama buat na pinarmaan na tu japalan na lomak tu rumput yang hijau. Wado bainot taon. Habe ia iba mga somangan. Ia so iba dan dinggan do penggoluniba karijuniba. Wado tugi hunotol tu japalan naloma. Dia mua kadongan gudang do dalani di bata mamak kulihi hita gudang do boy do hita gabe hite di dongatta asa dapo ulau nasida adong do semoni bolo ngadi boto dongan na horsoan imada amat tahami dan karizul banga 2 bulanon ba'ahana malangon nami olo suoni kan lau majuamu tua amat siadunan ubigi nama sahi namar cari tuhami fiko di nasida anggota nakarezuyon why ido jadi menugiho nasida mangaraho nasida menuntun nasida nang hita be rikodo hita tabuau tua kayana kota unang sayhuran na budung-budung jam diori udaw manang dia pe di udaho say na bayno di matado igabi hagudwam ima parmana dika na paupaton pemimpin parmahan na bertindak adil na manguhum na salah na membela na tertindas memberi hak dan menagih kewajiban setiap orang. Jangan hukum tumpul ke atas tajam ke bawah. Unang mardikat-dikan. Molo na sangap songon may. Molo pejabat songon may. Alay molo na pogos. Naso mardiadia. Posao may. Dang na songoni. Parma. Nakin nunga didok. Namangun na salah. Membela na tertindas. Memberi hak. Dan menagih kewajiban setiap orang. Jadi dia buat kadongan saporsia. Allah kita donuai permanina ni dok ni Yesus. Ale Petrus roham dia ilo jamitan di hari Minggu ini. Telu hari di dok Yesus. Ale Petrus holong dorohaku Tuhan ibotohoro dongi parmahanima biru-biru ko nang dohoronna na di hari Minggu nung
ngadiro parmadohita molo parmadohita atau kaparmahanima akabirita yana kota bawahata anggita asa gabi tunadinggan alai jumulu kita marguru tur parmahan nadinggani ima jahuba di bagasan kesus molo soi dan tarba kita marmahani dan tarba kita gawi parmana dinggan alai ikon ta'adop do dirita seperti nyanyian Naposo tadi ya kan dia menggendongku utaku lunakin hatai sauti dia yang menggembalakan kita membawa kita menggendong kita jala didok edeni namakin na utaku sauti disari hondohita di parmudu dohita hamudo laki mandok gari pidong nama tungalang langit gari suasuana di sario di bata lam hita da di sario di bata